Havidere un schee, dass ihr widder do seid zu Astroneer mit em Base Update, keine Ahnung, wie's genau heißt. Wieso haben mir eigentlich en Mineralextraktor? What the fuck? Bist du irgendwie dumm? Bist du irgendwie doof oder so? Wie schaut's denn aus? Wie lang dauert denn das da noch? Es dauert noch 4 Minuten. Okay. Ah ja, ich muss draufbleiben. Mir is aufgefallen, dass ma, also das kann ma zwar mache, aber das möcht ich gar net. Ach, ich wollt ja den Rover haben, gell? Also entweder macht ma den oder mir macht ma gleich den. Aber braucht ma auch noch, also bevor mir jetzt da rumdehren, besorgt ma uns jetzt erstmal, wo is denn der Drucker? Is, glaub ich, da, oder? Aber der is, glaub ich, schon frei. Der is freigeschaltet, ja, genau. Freigeschaltet, das braucht ma jetzt vorerst, glaub ich, auch noch net. Aber das darf ma brauchen. Aber wie kann ma das und das machen, gell? Genau, da macht ma nämlich das Lager. Und Fahrzeugbuch können ma dann auch gleich machen. Dann braucht ma sowieso noch viel mehr. Wo is denn der mittlere? Braucht ma Aluminium, Schmelzer, Mineralreaktor, Fahrzeugkammer, Fahrzeugbuch. Da braucht ma Aluminium. Also braucht ma insgesamt vier Aluminium. Mal wieder. Dann hängen ma das. Na, das is der mal. Ach, mir haben noch Aluminium. Interessant. Oh mein Gott, so ein bisschen. Sauerstofftank haben wir uns schon gebaut. Da können Verbindungen bauen. Brum, brum. Genau, aber dann können wir nämlich nur weiter oben. Wie schaut's jetzt aus? Ah, jetzt dauert's noch länger, weil wir nix Strom. Weil wir keinen Strom mehr. Jetzt gehen wir mal oben, dass wir noch mal Ding, die größeren auch bauen können. So, muss ma nochmal laufen. Hui. Einfach so cool. Und weiter surfen. Hui. So, dann gehen wir mal ein bisschen weiter. Da können wir mal den da machen. Na, mach mal. Geht das in T? Ich glaub net, oder? Na, schaut net so aus. Gut. Ja, okay, net so viel, aber in T geht tut's. Wie aussieht, oder irgendwie. Da schaut's gut aus. Hallo? Wieso gehst denn du da oben, wenn ich so mach? Es ist so schwierig, dass man einfach mal das macht, was man da will. Oh, das Langsame, das ist so nervig, gell? Das ist echt richtig für den Arsch. Ja, für 2 Sekunden Strom gehabt, yeah. Oh, weg, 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 weg. Dann ma das halt gleich kaputt machen. Ah, ich hab halt irgendwas im Hals. Weiß net warum. Dort. Gut. Dän mer halt do hi. Du kannst es trotzdem aa, ohne dass du Strom hast. Es kannt einfach ohne Strom weitermache. Des war so was, des wo mir ganz gut taugen dät. Dass ich net jedes Mal wege dem bissel Stromding do glei schaue muss, dass ich Strom hab. Ja. Lass mich halt in Ruh mit dem Kas. Oh, hey. Des kaan Strom benutze, weil sonst spinnt glei alles herum, gell? Oh, da is a rots. Ein rotes und ein grünes. Des is mol gut. Mir braucht ma eigentlich Aluminium. Oh, des Kupfer. Kenne ma natürlich aa brauche. Dann nemme ma halt a bissel Kupfer mit anstatt Alu. Es ist immer gut, wenn man Kupfer hat, Kupfer hat, Kupfer hat. Ja, mol do. So. Jetzt kenne ma nämlich Strom von oben und dann kenne ma des glei viel leichter mache. Da, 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 da. Kupfer, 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 Kupfer. Jetzt hätt ma wirklich so a Batzel Kupfer oder was? Really? Kann des so net sei, oder? Er hat so minimales Batzel Kupfer abgegeben. So. Einmal rundum, dann wieder do her. So und so und so. Ho, ho. Ja, genau. So mögen ma des. So, wie schaut's jetzt aus? Mir haben jetzt noch a paar Plätze haben ma jetzt noch frei, die haben ma diesmal wieder auf. Und des do her. Für Aluminium hätt ma jetzt noch vier Plätze frei. Hallo? Ja, aus dem Bildschirm möcht ich net aussi. Jetzt schaue ma erst mal so a bissel so rund. Ob ma do irgendwo Kupfer sieht. Do is Aluminium. Jawohl. Kupfer, aber wie komme ich jetzt schon wieder auf Kupfer? Wie viel hab ich jetzt noch? Drei haben ma noch. Dann tun ma jetzt halt einen do oben hi. Bam. So. Den letzten nemme ma mit do viere und den ma aa do oben hi. So. Und jetzt hoffe ma, dass des viere san. Des war jetzt nämlich richtig nice. Zwei. Na. Drei. Vier. Komm schon. Ja, den kriegen ma noch zusammen. Vier, vielleicht kriegen ma noch en fünften zusammen. Schaue ma mal do noch. Na, des war nix. Nirgends mehr was, oder was? Do is noch was. Haha. Aber mir haben ja vier Ding. Oh, gibt dir des, wie wenig des do abgegangen is. Oder? Eins, zwei, drei, vier. Eins, ah, nein, des san, do fehlt noch a ganze Reih. Dann is schon gut. Hey, haben wir gut hingekriegt. Vier Kupfer, drei Kupfer und drei Alu. Den wir da ein bissel zusammen, weil sonst frag ich mich nächstes Mal, welcher Depp das da wieder war. Da wieder einer keinen Bock hat dann wahrscheinlich, weißt? So. Dann können wir nämlich demnächst einmal die großen Sachen machen. Jawohl, ey. Oh, da geht's so weit runter, ey. Was? Schau dir das an. Wir haben jetzt einmal rundum gegangen. Die Diskussion hätte ich gar nicht so viel gebraucht. Mein Gott. Hätt ich das gewusst. Jetzt müssen wir nur die zwei Ding holen. Da können wir auch gleich so gehen. Da mal schneller. Komm, wir brauchen unsere Entdecker noch. Entdecker, wo seid ihr? Wo seid ihr? Seid ihr? Seid ihr? Oh, ich hoff, dass der Rode viel bringt. Also, wir können mal denken, dass wir da eventuell rundum kommen daten. So. Da auf. Ich denk mir schon, was ist denn da terraformt grad? Aber da schaut alles, da das Schlimme ist, da schaut alles so gleich aus da drin. Ah, komm schon. Wahrscheinlich ist gleich draußen wieder voll der Sturm, dass man wieder nix sieht. Komm schon, jetzt halt. Das ist beides um, dann können wir wieder rauf und dann können wir viel schneller wieder da viere. Dann können wir schauen, wie viel die bringen. Ah, da rum auch. Jetzt schauen wir mal, wie viel bringt der. Hallo? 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 Mag's jetzt nicht, oder was? Da bringt 2500. Der da, 5 Minuten 30 dauert der bloß. Dann haben wir das da oben. Ach, da vorne wollt der halt das. Müssen wir da irgendwo her. Den wir mal den machen. Weil der dät noch vielleicht fertig, wenn wir beim Strom so bleiben. Was wir aber nicht dän. Oh, der kriegt so viel Strom grad. Aber das lassen wir jetzt mal so. Ach, da hinten, da kriegen wir übelst viel Strom grad rein. Interessant. Oh, da gängen alle vier, die gängen da. Da haben wir übelst viel Strom, oder? Kann das sein? Oh, wir haben volle Kanne Strom da, oder? Kann man mal schauen, ob das auch so bleibt, wenn wir es so machen. Haben wir jetzt immer noch volle Kanne Strom? Ja, haben wir. Schau dir das an. Der gibt jetzt halber Strom aus und jetzt hat nur circa Viertel Strom weiterkommen. Okay. Interessant. Das ist sehr interessant. So, mal den ganzen Kack da mal ein bissel weg da. Dass wir mal Platz für das andere Zeug haben. Ich bin mal gespannt, ob der das jetzt weitermacht, das Aluminium, oder ob er jetzt halt das Kupfer anfängt dann. Weil das ganz vorne ist, meine ich. Bin ich mal gespannt. Das hat mich letztes Mal schon interessiert. Nein, er macht das erst Aluminium fertig. Das ist cool. Weil dann können wir nämlich da vorne das einmal hinhängen. Das muss ja nämlich noch schneller gehen eigentlich. Weil das hat aber jetzt bloß halber Strom, gell? Durch das, dass das da halt Ding ist. So, dann haben wir gleich noch drei Kupfer auch noch. So, dann können wir nämlich gleich mal den da eigentlich ausschmeißen. Was ich eigentlich gar nicht möcht. Was? Nein, den braucht man nicht, den braucht man auch nicht. Das darf man brauchen. Mittelgroßer Drucker. Der mich interessieren, wer der als allererstes Strom kriegt. Dort hat er nimmer ganz so viel Strom. Der. Ach, da ist auch noch Aluminium. Ah. Hallo. Darfst mir's bitte wieder zumachen? Aha. Den mal benutzen, oder? Das ist einfach so geil gemacht. Ah, okay. Aber auch wenn jetzt ist, aber ich frag mich, ob ich die ganze Plattform, wenn ich die jetzt halt aufstelle auf das Teil, kann ich das dann wieder zurückverwandeln oder nicht? Das ist jetzt wiederum die nächste Frage, gell? Ich muss da viel weniger drauf drucken, durch das, dass ich mechanische Tastatur hab. Denk ich die ganze Zeit, ich muss da viel drauf drucken, aber dabei druck ich dann immer viel zu lang drauf. Warum ist da eigentlich so rum Strom eingestellt? Da ist ja nicht mal was angeschlossen. Auch mal interessant. Ach, und da geht's volle Kanne Strom aus. Interessant. Wie schaut's da aus? Ist jetzt auch wieder volle Kanne Strom? Ja. Da ist Vollgasstrom. Das ist einmal auch cool. Ah, ich darf jetzt so gern ausprobieren. Aber nicht mit dem ganzen Zeug, was da ist. Ich darf einfach gern mit sowas ausprobieren, aber ach, da kommt wieder der Strom her. Wart mal. Dann können wir das vielleicht. Dann kann ich das abstecken. Kann ich da jetzt halt Oder ist das einfach immer das, was gleich abwirft? Das wirft einfach immer das Gleiche ab. Egal, ob du das möchtest oder nicht. Okay. Interessant. Also dem Teil ist das scheißegal. Sagen wir's mal so. Das ist der mittelgroße Ding. Das wollt ich, dankeschön. Mehr wollt ich nicht. Okay. Gut, dann dun wir noch. Wie viel Bytes haben wir denn jetzt? Oh ja, schon wieder 2600. Alter. Ach stimmt, der hat so viel gebracht. 15 Minuten dauert der. Ja, vielleicht bleib ich sogar noch herin, bis der fertig ist. Je nachdem, wie's mit der Zeit hiegeht. Aber, also ab und zu gängen die schon, interessant. Aber nur ab und zu, wenn's halt mal mag. Müssen wir mal kurz ein bissel, was ist denn da los? Ja, mal kurz zwei Gemisch holen. Dann können wir nämlich mal so ein Lager bauen. Gut. Obwohl, können wir nur eins holen, dann können wir nämlich wieder Verbindungen machen. Genau. Na. So, und da und da. Und wenn ich jetzt benutzen druck. Boah, das dauert aber gescheit lang jetzt, gell? Jetzt ist fast kein Strom, das merkst. Wie die Windturbinen abgängen, das merkst volle Kanne. Das ist übel. Ich weiß nicht, warum die in die andere Richtung Strom pumpen. Das hab ich bis jetzt noch nicht verstanden. Wahrscheinlich nur, weil da keine Verbindungen dazwischen sind. Weil die schicken dann bloß in eine Richtung. Das versteh ich auch nicht. Du kannst es ja im Prinzip, kannst es so mache, dass aa wenn du jetzt do zoans einfach so stickst, dass des dann, wenn du jetzt von do nach do stickst, dass des nur do geht. Weil do, wenn ich jetzt so mach, dann geht der Strom ja so. Aber wenn ich en jetzt do so einistick, geht der Strom eini. So, dann tun ma jetzt wieder so. Dann bleibt des nämlich auf Speed. So e bissel, genau. Jawohl, und schon haben ma unser erstes fettes Lager do. Perfekt. Mehr kenne ma eh noch net bauen. Jawohl, und den ma do jetzt halt einfach mal den do ani, dass des weg is. Genau. Gut, also, wenn's eich gefallen hat, dann lasst e Abo do. Mir sehen uns dann wieder morgen bei Astroneer oder bei was anderem, wo ich vielleicht nochmal, vielleicht gehen ma nochmal auf des bissel stromrichtungsmäßige ei. Ja, mir müssen auf alle Fälle, müssen mal, mir könnten mal, halt mal, wart mal. Warte, noch nicht gehen. Schauen ma jetzt noch kurz. Wie schaut's aus? Des kostet wie viel? 1600, ja, des müssen ma mal, wenn ma was zur Verfügung haben, dann macht ma, den macht ma als nächstes. Und dann macht ma Solarmodul und die große, also lustigerweise ist das Solarmodul, da kleines Solarmodul, kleine Windturbine, mittelgroße. Na, wo ist dann bitte die große? Sagst du mir das? Ich hab noch nie e große Windturbine gesehen bei uns da drin. Wahrscheinlich kommt die noch. Dann macht ma die zwei Sachen, also die zwei großen, und die Batterie müssen ma unbedingt mal machen, weil die haben ma letztes Mal ja noch mal geschafft. Da ist dann das Update dazwischen gekommen. Die zwei Sachen, die werden ma auslassen, weil bis jetzt, ich find's jetzt net, dass ma's brauchen. Natürlich, mir könnten jetzt halt Farben sammeln dann, aber ich find's ja kass, weil wenn du außergehst, dann speichert's es net. Den müssen ma irgendwann machen. Genau. Gut. Also dann, jetzt aber. Wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo da. Mir sehen uns wieder morgen bei Astroneer oder bei was anderem. Also, hawwe die Ehre, schön, dass ihr da wart.